Allô tout le monde et bienvenue à la troisième... Avez-vous vu ce papier? Bienvenue à la troisième et la dernière vidéo de la série Voir Grand réalisée par l'École du Grand-Portage en collaboration avec la Fédération des parents accueillis de la Nouvelle-Écosse. Aujourd'hui va être un peu différent que les autres journées. Nous allons faire deux activités. La première, c'est une chasse au trésor et la deuxième, c'est on va faire de la limonade. Alors, voici la liste pour la chasse au trésor naturel. Je vous encourage de ne rien toucher parce qu'on ne veut pas déranger la nature. Alors, il ne faut rien toucher. Cette liste va être attachée à la vidéo. Alors, vous aurez accès à cette liste et vous pourriez passer tout l'été à tout cacher, compléter la liste. Alors, allons-y! La première chose que j'ai trouvée était une fourmi, ensuite une feuille d'érable, de l'écorce, un nid d'oiseau, un papillon jaune, une toile d'araignée, un arbre qui était tombé et finalement une fleur orange. Maintenant, c'est votre tour à essayer de trouver des trésors naturels et n'oubliez pas d'envoyer vos photos et vos vidéos à Kenneth au coin, à ce courriel, avant le 29 juin pour une chance à gagner une carte cadeau. Je suis certaine que vous êtes épuisés parce qu'on a fait beaucoup d'activités dans les dernières journées. Je sais que moi, je suis épuisée. Alors, on va nous préparer pour un pique-nique. On va faire un pique-nique pour nous relaxer et on va commencer par faire de la limonade. Alors, tout ce que vous avez besoin, c'est 3 oranges, une quatrième si vous voulez ajouter si vous voulez décorer votre boisson, 2 citrons, vous avez besoin de 4 tasses d'eau et puis une demi-tasse de sucre. Et puis pour les outils, vous aurez besoin d'une planche à découper, une cruche, un couteau et puis un presse-agrumes et des tasses à mesurer. Donc, la première étape, c'est de couper vos 3 oranges et vos 2 citrons. Comme ça. Ensuite, vous allez presser vos oranges et vos citrons dans un bol et accumuler tout le jus. Ensuite, vous allez prendre 4 tasses d'eau et tous les mettre dans une cruche. Et ensuite, on ajoute le jus que nous avons justement pressé. Ensuite, si vous voulez, vous pouvez trancher une orange afin d'ajouter du décor à votre limonade. Moi, je les ai coupés comme ceci. Miam, très bon, mais vous pouvez faire autrement. Ensuite, j'ai pris une demi-tasse de sucre. Et puis, je l'ai ajouté dans ma limonade. Et la dernière étape, c'est de tout mélanger. Alors, vous pouvez, si vous avez cette cruche, vous pouvez faire cela ou vous pouvez utiliser une cuillère. Alors maintenant, nous sommes arrivés à la fin de nos activités. Moi, je me suis vraiment amusée. J'espère que vous êtes amusés aussi. Alors, j'ai préparé un pique-nique. J'ai des collations ici et ma limonade que je vais goûter pour la première fois. J'espère que c'est bon. Alors, savourez chaque goutte de votre limonade et passez un bel été. C'est bon!